Ñam. Sí, bonita. No, hoy vamos a jugar Truck Simulador. Vamos a jugar. Es un celular. Y yo grité la culebra. Y yo grité el calma instantáneo. Vamos a darle en carrera porque pues, yo soy muy pobre y no le puedo dar en el multijugador porque pues soy un pobre chiquilín, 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 chicarrón, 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 a huevo, a huevo, a huevo, wow. Chacarrón, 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 a huevo. Minuto 59, 2 minutos y todavía no se carga. Ole, cane. Muere, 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 muere. Ouch. Yeah. No, really good. ¿Qué pasa? Really good. ¿Qué pasa con esta cosa? Espera, porque esta cosa no sirve. Espérenme. Esta cosa no sirve. Nadie no está sirviendo. Ay. ¡Salud! Gracias. Vamos. ¿Dónde está? A ver. ¿Cuál? Ah, sí. Truck Simulador. El que no carga ni una caja. Yo grité culebra. Llevo mucho. Yo no puedo nada más. Podría jurar. No me quiero dar la calificación porque se porta mal. Un viaje creo que dura 10 minutos. Sí, lo quiero, sí lo quiero. Y yo grité culebra.
Cling, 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 kitty, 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 kitty. A mí me gusta andar mucho en la frontera porque la gente es más feliz, siempre me gusta cómo se divierten, cómo llevan. La vida es alegre, positiva y sin problemas. Aquí hay todo diferente, todo. Gente en la frontera, en la frontera, en la frontera. Me gusta mucho estar, ya cárgate. Ya. Cárgate. Cárgate. Uy. Casi me cae el celular en la... Así. Está muy caliente. Oh my god. Oh my god. Le voy a poner pausa y ahorita ya que... De que se cargue. Listo. Ya se cargó. Ya se cargó. Dije, ya se cargó. Ay, no sé para dónde va. Un trabajo de camión. Entonces hacer las compras. ¡Oh, no! Pero vamos a ver en primera persona. En primera persona voy a quitar. Se llama simulador. ¿Sabes qué se llama multiplayer? Multijugador, no sé con quién está jugando. Uno de Estados Unidos, otro de Venezuela y yo soy de México. No sé ustedes. Ah, y el otro que se salió. No sé por qué se quiso salir. Y Usama dijo Morocco. Y después le puse no. Y también le puse escribir. Por aquí yo le puse escribir. Yo le puse Morocco. Y le puse no Morocco. No sé qué se quiera ver. Este es el puente que para cruzar a no sé dónde cruzas. Es de Estados Unidos, creo. Así, creo que sí. Sí, pues sí, me dejan. Nena. Se volvió un camión. Aquí no puedes poner el freno de motor. Ay, voy a avanzar solito. ¿Me sacó? Y avancé solito. Y sí me lo dejé. Aquí en una velocidad chiquita para hacer esas curvas. Y me las puedes coger. Después, y ya después subir. Y no hay ningún problema. Y ya te bajas esto. Ahora, y ya te quitas. Y ya.
No, pues no puedo pasar un amigos. Luego hago otra segunda parte saliendo de ahí. Veo cómo le hago. Ya terminamos el camino. Ya, pues. Adiós amigos, los quiero mucho.